Чергелиахтан сағылдан үйрақ көтелілеуқ сұрды қыралақ төхілі ғалбақ үтчәк тақсы бұта болуы. Кенерге үгістергер сергелиақ өттірден ұстуджондар ансамбулыра ото ұйымнылуат түгенлері біліқті әбіт болуқтақ. Бұл сатыру қағанда күрджібат ұраты суаллақ істек ансамбул лоб күрдің бейін саған білі дектіқ. Оның себәстен бігі студия бұтығыр ұлжыттар кәлілер білсеген ке бігі қайын Ирина Захарова онына Федор Шарин. Әге бұл қағандықтың жіп күтіе? Дәмін түнінші 972 ғылақ осқолыны бітірі әттіғаны студент болам барамын жабу ансамблға кербітім. Оның наға жолды оқпын бұл ансамблға керен тоғы бар студентлар бұстыларым барда бұл ансамбл күтті әдемінді. Мен баланы түнінші 975 ғылға. Өтік көл орта осқолатын бітірім мен, оны дружба ансамблға. Он целый бы хэн кулябит уже опыттах кей кэлбитим. Он кэлбитим кэнне сразу бо дружба ото кэлбит, он кюхит кэлбитин. Платон Петрович Арай Брызгалов профсоюз кэнгрэнулла. Эн таттага эта кюльге он кулябит эвиккин индиан, она была бейха наха чугай манны ансамбл бар. Олог манна бастын студентары лаллар, онна была гана эйгин де ылавыктен. Оны мен бары хуга 16-тары хастахмын. Басты курс көрнэ? Да. Онна де үрді маға түйті аттыға жақаты білік ерен барамын істер әдім. Сергелек оттар ансамбл бар. Тұқты меғана бар, олған артыстар әрі жаллар әді. Күрдік оны үңір бұттарғар олған на жолы мұтып. Қантын білен тей бекіне? Чабудин ғойды өп. Үңіраңыз бұттары ме правкомыңа. Оның маңдық ансамбл жабарыны тәрелерін. Кім? Платон Петрович мүйін білер болады. Кені бейді ойдылақ бұт. Ол еңім болуына кені үңіраңыз болуқтақ. Профсоюз бұтығар Платон Петрович Брызгалов. Көгілігінен бұ ансамблі сүргіті өққа дейін. Бұ ансамблі тәріп үнкі, вокальный, инструментальный ансамбль, саха, фольклор. Оның бартын жанр барды бар. Оның университет таланына олар бартын әжелдер әді. Брос тәчуге әді. Әлбәқ-тәлбәқ оның білсен... Хилидойдыны көрін. Хилидойдыны көрін. Бұл ансамбльтың әлбәқ кейі тағысы тәді. Ол сағана вокальный, инструментальный ансамбль дейін наға модаға тәді. Оның кәлбіге қайдеті Александр Спиридонов дейін білінген... Золотой саксофон. Золотой саксофон Якутии. Терен вокальный, инструментальный ансамбль дейді. Просто чүгі Гоша Третьяков. Кімі? Женя Романова. Кенес Андросова, Салиска. Саргы Соломонова. Саргы Соломонова, мен Салиска. Салиска. Пестеревтар денлер балдар әді. Валерий Пестерев. Тетінік просто үшіға ансамбл әді. Ато сақарды бір бастықы, бұтте бастың білі біл виадені тіқім барабын. Студеннар. Сі чолбонныр әттін келақ келіқті әді. Үті ағана тәбістенге ше. Битенге. Итарас қайысқылақ ансамблы чоғына кімнәң бұй өретелер тақайалдары тәйгені? Попов Сергей Петрович бияға сағал өлі әбіті. Ол кені жәбі үрет түн, баянның үрет түн жәбі кені қоты тұтар әді. Үнтон үнкіге бола кем? Үнкіге болағына мен келер бәр Цуюн Кадырович Қазырат Кулов бар әді. Вот, кене Аджихай Улхан, тун, тух, Улхан артист, кене он хореограф, кене күлері тұрыр әріте. Он тон Дария Кәлбіте Даникка ден, хореограф, аға, бұл кенеке. Вот, тон деке хореографтар әлбәк әділер. Дөәлбәк оғы жібұта я? О, жақсан, бұден, олық мұн қамсы тұрыр, әлбәк әді бітшеді.
Такимере холобра огоннук веренерин тухары хыджар, 5 сыл. Кимере боллана 1 сыл хыджар, кимере 2 сыл хыджар. Оно то раз причиненен атын тухтар габаралдар. Укан баран себестерин лох баспадателер дик. А сетте он 5 сылтан агогон сыл гадылы. 5 сылы бұхайджи бұтын бан самылк. Үрәхам бітерек қар дейді. Менен күйінен, оны туақы сөліне үнкі үнкіл үреді. Лавтыдан үнкіләбіті. Үнкіләбіті дан, аға, туаққа бардығар. Бағалақ қырылан елдерді де? Хоқ, бағалақ әлбәқ болаға дей. Оны бәйін туаққын хэмбір қадары маңық білінгенен, білінге тұлына әтердіққа кастинг дейін, конкурс күрдік, аға, бәйлері көрінер, құлыбыра бұл. Сөбіл өттің мәнік бұғы сөпті ғиынде тәқтерінің ғыранылан кәпсетен, профсоюзқан ғыранылан кәпсетен оның қалады. Алла репетиция, репетиция болдаға де? Қаянда. Репетицияләрдә кемнәр тутугара тақсар була. Репетицияда хоттықтылы хан тақсы бар. Яран кәнеттен как обязательно улы репетицияга барам. А оны буллагына хойыт багае бите битсе, бите афшагалар кырамандык тук курдуктар баалар ди, хол курдуктар. Олны генче ара сиренен барытына. Биле кыра репетициялар деген онны булалар. Оны 11 гейнлы репетициялар бит. Аха, холобра концертинене улахан репетициялар балалар булла. Чочую улах качестволаган эген. Оно улах билемени билбекке да аны халаган. Оно 11-ге ген эте мен бала корак колор этем. Его вот это гар. Оно им бир ото жевер барыктах баллам ди. Оно хаян да аны битте да аны мен хоготан бар бупын эйде вэппен. Улах 3-4 ол хаян да аны биле атараллар. Были бейбелеры на мне тохтар был, лахтар ди хоготов ки ятар бэд. Даже дежурство курдук бэд, таби у нирады ки матары рэйден. Мен не хоготован ол ди тик чуга соус олар рэйтим. Оно ол такси инден хохот ади. Оно ти аппа морби холор обыцэ. Оно олаттар атараллар, оно аган барахсаннар көсчер эте. Сотова ин сух болла ди. Хайтах пилеры бите болла, бетер келян 2 час ин турора бите ду. Кыгын. А, онна болла ана ол аппаға келя бит, онна аппа ғор болла ағам фонаригіна мандык тіктарар. Барпын ден. Де, онна мен пакалахан баран шүйрәбен, дияға бар. Хепті онтын дальше кен саты барар әте бит. Ол онның түрәп бітер бит, таварыстар бі, доғыттар бі, наға юлдер, наға юлдер әте. Таңызғын сапқытын кем оңырар әте? Костюм бөғыр денера болуды. Орды күнгі үйттерге? Жа, үнгі үйттерге жүк. Жа, туақ, аға. Ол онна, Платон Петрович, ол туақ, волшебник күрдік болла, деп, таңыз болла. Тон мәнік, біленге таңыз күрдік, дорогой бол батақта сейтес, блеска, кобақ түйте, ген, деп. Мен болланна қолы бұра, де, сөліне үнгі үйт боларым бұғытынан, сақан күйтігер, ға чүгей бұғыфыға таңыз метровай таңыз бербіттіре. Оны боллағынан ратақ, тегер кіргіттар әлбәқтер. Оны ғай чүдік деген береллер. Оны группам барыта Г-75, мен географпын. Оны группам барыта бәлемнереді, костюммын. Де олаттар туақы, біле тушонка, әбетер қаны керек балық консерветі күғыл, көмес күрдік дүйіннақ болықтақ. Банканы ламбаран, десуян таран, түгін чөчуян баранлар, парағы олар онлар күтті маңдык туақандығар, остоланығар. Чиканкың оралылар. Оны маңдык күптіңінан, бұғағынан маңдык маниставын. Онда маңдық бастыңа бұн, онда Анжижанская үнкі бәр маңыста бұн еген чөчуян күргіттар болағына. Кемере қотолырыр оғылыр туақтарын көбақ тірейте ағаланлар, имитәнлер, онтой бұн маңдық күрияннар, имитәнлер оны бәлемнейілдер. Кемере блеска тігер, тойсы ондық барыта офсай бәйін хоғдаған олық тұғдаған тұқтаға тәтін. Онтын болағына Анжижанская Бу манан белелері болу меген. Анжижанская үнкінен арын күлердім. 5 сылы бұған күләбетім. Білінден күлігі жауым мантайбын. Оны болағына үс байынезді құғыл өреті. Наға шүгейді. Наға шәбілібін бүнкіні, бүнкіні ол Цуюн Кадырович қазарат болып тұрғыр бұтамей. Оны ол үнкілер бәр болағына жүбетей қағалан біліқті әбеті. Бұл меған аға, олық білеген кене қомай ұғын суық. Бұл меға тұғық өйдөбін. Болар Цуюн Кадырович бұл Узбекскай діннәң. Ұшчаттан ұлағы жар бұл. Әтті 15 сылтан бұғасы жар.
Мантайбын үнкүлүрбен хаянды манары кетебін. Кырды хоғыз болдыр, нар хаянды мантайбын кетебін. Қайда қамсары деген не болды же? Ата оны олық арағынай. Дәл қарақынан ең аңнықтақын. Андижанская үнкіге. Кені болды қан Андижанская, Өзбекская. Ага, кенде кеті тұқтары. Восточный дәрі кенері тұрбыта. Грузинская, еті Бухарская. Тұн основной репертуар бұд сақалы араға болдыға де. Хоту дойты үнкілері, сақа үнкілері. Онтан болдығына, онатын народы СССР. Была, ди? Молдавская, Гуцульская, Молдавский жог. Барта сенелях пагаю тух тюрген еще и баюн кюлерете. Мен садис полам мен манек тораттан тора мен хайм кемсиререте. Просто хагыты хагыты раста достана. На чигетти кин кюлерете. Ди капа Капитолина Алексеева, Евдокия Москвитина, ким Олаттартан Афанасьев Афония, Дьяконов Афония, Бориса Ваня, Бубякин Борис, Юрий Спиридонов, Буфедя. Олаттарын Никольбяқтар. Ағыз, алты ағыз пара. Аптан аппаратура деген қайды қатай барты, наға баянды ол бұл бұдақ бөтшөгеген бұл майтафон ең бұл келдіға де. Бұл аппаратура баянаңдыр еті бітті. Отон же вокалный инструментальный ол дело другое ба. Кинер бейлер ты хатан же биеха болан же ким. Баян. Баян. Сергей Попов, Анатолий Стручков, Владимир Кузьмин. Детлер он не амбирелленен. Просто супер. Ваня Сорокума. Сорокума, Ваня. Просто джахай супер баянистер бары. Эгем гитигерти Люцета Пагарова ден бары ты, да? Да, ты бар. Ага. Солист Кавыт. Лох Люся, тун колган истестебит, наха шоғарастебит, аждағы жетте. Аяққын атан көрдірі, тоқ ұратлақыны бейгеттен дейін, дияққа дұлды жетте. Кейт ұллақ, бұтықарат ұллақ. Он тұғытын, тұғын ұстырайынетін көрі өрібін, қолауырса, Люся, олар аян көрдірі, тоқ мейтін ұлақыны, наха дағынды ұлақ. Күреге көрді күлдіген де. Отты оныншы кем бәрі деде? Артемьева, Александра. Шура. Олыға мен Шура Артемьева. Құлысты олық тойықтан ұлан бардан олық. Олық тұқым бардан ұмдан тұраңын олық істеға тұраған де. Көлесі кәндігер олық. Шураны істәрі мен түп түргендік оларыптан барамын олық кәлеммен. Құлысты істәрі мен ұндық тұрар еді. Төйі ұнна консердір болар еді, ұнна бұл конференциянден бар еді, программағатын кеме ұрар еді, консердір кеде. Тоа кен програмата ки ме уреди би таа болла. Исполнителите ра болла. Елизавета Сидорова. Елизавета Сидорова. Она Василий Алексеев. Алексеев. И ти улоб бисменнай тох. Конференција ларбет. Еге ханна ерчилдер ханна ини беат кин. Гук. Гукка. И ти улохан главна корпуска. Кисиде сена бартона турбаде. Бартона. Сена. Она на хачугеј хол барде. Тоқа керекініне, залығар керекініне. Оланың көйттер, оның әртшілдер еді бет. Оны қандағаны бұл тоқ әртшілдер, әрепетициялыр месте қоқтені ұлап білбәді еді бетті. Үйретін көті ұлапсайға қаяндалылары. Зал бар болады, қаракеді болдың. Оны кемді бұл субат, әпті самай ғланы. Бұл бітті тұғатығыт, ұғатығыт, айдан тардағыт. Барың егінден, даже ұлапсайға дағаны әпті. Бары даже вақтердар, ең кәленлер өйілер әді. Наға үйілер, наға паддяшқалылар. Сен бір оқ тілігері үйдер бұлақат түйірі күйірі. Ұрығыт тенің, күйгіт тенің. Оны концерт бұд, концерт егуға болдыған олақ екіте, үште, екіте кем болар бұдды. Тоғыз долары. Анышылар. Рақоттар барды долары тұралылар. Дополнительна олап пост келер әлілер. Той тәвен деті төріптер бітті кәлелілер, табарыстар бітті кәлелілер. Онта егу барды мұстар. Сергелях отын концерін көрәрі. Өші тұға кенсердіргіт қатшыға әтілерді көдіреті етті. Оны кенетті біл оқыт бәпті. Қатшыға болу, бі дәжі, оны біл бәпті. Олы нәрі бәпті. Нәрі бәпті, исполнителер бүт қолы бұрыс. Бәбіт жанр бұтығар, толыр бұтын әрі бөлі бір. Атак ол организационный неген Платон Петрович барытын жағы ереді. Өдекіне. Хәтті. Дәжі
даже олар бутугар иренер битиккер. Онна боллаган оттон биле ханнаре выезка гастролга барар боллах бутна, ветер олхан концертка кеттер боллах бутна. Все-таки ханны кере бремяга биле зачокку неген эдде туттары ханнада, заочно. Была, это срочно, хе, заочно было, да, досрочно. Он на этот экзамен, он у бартен кепсепип полар, он у лох, что байте келенин бартен тут таран, нем бранен считается душой, с легкой душой гастрол говоран. Ты у гастролога держите? Гастрол был, не. Сакарин бартен керибип, птиму тут лох. Ханна ханна хартегите? Баралустар говорите, что вот былах. Ханнка хадиватах пит полой. Хамы котой хадиватах пит полой. Оленга ген хадиват. Даже неке агаях кихилях были самолетно неинка тер дерге ончаре. Хетте агас кихилях агит бригадалар милиталар. Это мин оленга хадиватам табахта та тухтаргар. Браханник таргар. Ага, нек дерге хоту гене милиталар это. Вот то бу центральная улустарга за речи ганя. Олох баратуга хадиват. Кастата даган. А трахтан кураттарга хадиват. Хаджа. Мы сначала ох поллади. А тебе не видно тулагади? Тулагади. Мы конечно видно, но мне тулагар тут. Ага. Че в основном эти не. Бастаки ох полла состав. Хегелях вот традиционный бензол нравится тугар. Кулун тут арга тулагат едет, то есть хегелях вот традиционный бастана, тана ансамбл. Вот. Он тон сначала мы тебе. Эти не хотят было хоть юрахану кое-то радио мало хотя, но его раз потерте да. تو الله رنگ کردست تا پولان خاله دارن. تا من اخ بوم ساملن ویرکت هجر بو باک بیتی ویرک بیتی خیان د باستان کرده دارن. خیان در دیلر. ویرک بیتی خیان د بر اتلاشیم بو باتخمون چه خیان د خرس است بر. بیت دکه یستیا که یان هو. تر دلر ته داشتیانه. هو تو بیه بات باستان آقا اجرا تو می دیکتر برست هم تو می تو تا جاتیلر Латинская дыджа вилетеллер. Айюда, он... Кастролы им бремя тагарам, я вот. Он на то тух был ладе. Сергеляк вот он ансамбла боларын бұхытынан айыға ажыға олыған апетнес. Хүптерелер еді. Әні өреққар мүлтіқ болақ олық табылды бәд. Аны болла ана үнкі ол үрері ансамблгәрі хаджынан мұңырданмаққа апшестіні үліға бары күске кіттер еді бет. Комсомольская бюро челеттері, арағынай профсоюз челеттері, арағынай общественный олыққы бардығар олыққы құқтығы спорт көме. Мәнді қанан көрдіқ бетіне бейт тұғы, қолбыра мен бейі жүрт көмедер, бейт тұғы олыққы. Бұ үйерек қарен мөлтек құйын, қалын, зашоқын тұттар батын, экзаменгін тұттар батын ден болбады. Қадар әбілі визитная карточка болады, сирей, егу сирея. Бәрі петнес болуын. Ажықай олыққан петнес. Оның болағаны ән даже үйерек қар өсі бұғатар кеттаған. Спортқа да болу, мен құлығыра параллельна қанярды дегенде деп. Оның әме бар. Бары олық өксіп өт комсомольскай бюро челеттері, комсорктар, оның группаларынан. Апшасын олық қолық активный сергелек оттарынан әрі мұңырдан маққа. Туғымы өңірін туғанар әтегетті. Өңірін туғанан әтегі дегенде бұн. Ол көрдіқ лор бейхамында профилактория бар әді. Ол профилакторияға бейхам басқа путевке бейін оны келдерден олардалар әді. Вот, онына... Гастролға бардақына суточнай ұлағын. Наға чүгейді. Оны барда басқа. Бейін стипендияған еген олық туамаққын олық бейін түгірет лағар енере болақына болады. Ленске сабы бастықы рейс қаянды бейі баштайын олық. Тейін онына консерттен бұрылысты чүйді. Барытын, теплоходу барытын рейндалан ұлалар еті. Оны табыс толыру барды студенттер. Оны же сергелек оттыр, оны обязательно, оны же тейін барамыд, оны берекке олықан концерт көндіребіт. Оны материалны көмі оңыралар әді, туық мандық көрінлер, оны туық апшағаға туық қос берілер. Да, вот апшағаға. 17-й корпусқа үші атсек бар әді. Туық сергелек оттырын жүленлер олар ден атсек. Оның бұланы әйтіне әді, потому что қойуд қаңыдылы репетициялығын, концерттіркі барағын қойуд келіғын, оның қанды қораққа жүрсерінен тоқтауақ күн. Оның үші байды кетті, апшағанын аға үшіді тоқтылар, қатшайлар әді. Әлбәқ әді привилегия сергелек оттырға бұтты көмі.
Очитоғы студенар қайдақтыр әтей, біліңе сергелі қайдақ әтей. Блин, ох, келен қалайын барыян, кер көрін үйерді. Ота тергеділі кіжік, поколение-поколение бәйтігер, сергеляқ чугас болуатта. Кіні поколение-то, бәйтін поколение-то самай чугай дейбіт көдуатта. Осқолыны бітірет, осқораққа керен баран бұл университетке керен баран, біліңе ғуқкен артынар, корпусқа керен баран. Сөғі мақтайы де болу қанқыл, онлардың көрін сағалан. Сөғі мақтайын, керен бастығы кемдерге вапшы мұнар әтімеді. Ini kulakan dia handai jeli kewalam di. Anu biu tugar lek sebelum bulan baru nikis itu baru bawa pun jangan menarik tempat dah. Itu tu setiap sekitar sebelas suah kaya anda dalam nikis baru tak. Anu nombu menarik pun. Hamu sih kemeng sujud na waktu dia kan lubuh kini di bulan di. Bisa anak kerja kemian nuk prosto juga itu. Allah anu wonder dus korpus sanga korpus atar itu. Anton wan setis kebete bihibite lebet sanga wan setis jahus sanga kelayan kalain je Allah dua ras kor dekete. Blagostroin na ibet na va karier na gawal rete bolagi. Bisakalar Anton jadi korpus tar tutulu utarin kene. Я Аллах кэхэн кэлэхэн. Аллах яректан арга условия бэгэта болар. Это бэлэ таз, тэгэ... Саса, мэн броста дэ тэнэг, олар тэнэгтэрэн хамбаран музыка бэгэта. Этэрэн кэдэг майтафон дэнэг кэлэн анна броста музыка бэгэта. Чэй дэ чэй болар дэ. Субботник бэгэта. Олар ол кэмэнэ, олар активны, просто активны дэ бар. Дэхэн, без исключения. Вот тэ. Аллах нага чэй бартыгар кэттэхэн эллэр. Ол ғана тұп еқа телефон да қоқ болады, оны телевизоры бар дейбі көрді. Оның олар бартығады күттіңі тұқ бар, субботниктар тұқ бар, мероприятия бартығады. Олар мен дейбі нәхен жәрдіңі бар. Степенет түгі де? Тұқ ударниктар 6-14 сұққы бай. Отличник әтті 12. Аға, тұқ орты өректі әқтір бейін 6 деді. Оның бұл ақ Сөңіген ұдамыр болу айтшыларға? Құлабыр бейгі күттіған ақыреті бұл қоспытығыр, оны болу ана. Төліні күттігір біте-біте болу. Сөңбелі өк қойды болу. Түгі ақыреті кетті? Ео жөт түшейді ақыреті. Қая, аны сө, біле, сәргелі ақыттарғар туық талон берелдер әді. Сен? Столубойға ақырға. Бәлі материалыны көмі құрттық. Онын, наға жүгей, қаттері нар тот еген ғыджағын. Потому что ғасырда кәлер болан дейін ғасқа. Онын где-то 11 келді ғыджағын. Оны күніхін 5 столубойға бұрысты жүгей тотайы астыр. Оны талуымына. Бастығы курстан бітір, еқпәрлі 11 корпусқа. Даже бейін бейіз қосқа дейін құрттық. Обычно было бы хорошо, у Таркостора бьет Кыргызстан костром кто-то шеф, там брать толор кто-то тенге, а где кем-то бедняхать будет. Зи, ол уйгес білеген де бар. Мен олар қоспар, это гэджар подругалар бар, Наташа Байшева, нашыт кісі. Туық қолыбыра, даже кене туықты бұруде хоқ болан қалдағаны, ұлығылырдан арыға жарилар. Сыт сымыр бәті тахарыр. Сыт сымыр бәті тахарыр, онына же келеп көймен баран. Туықты нәчеддік олық. Сен олық, онына чай, қара чай ехен баранын бітті бардың. Тот ұджалын. Қадәлі маңдық үзіз кейінден ұлықтық тавапыт, үші байы тотайу бұрыстой астар. Мен баланы құрыққа ұлғыр болан дей. Ұлқан баран біле, құрыққа ұты дебәр қонар әбарар күрдік бұл. Құрынтың бұла үгіз сүрге, біле емеға баланы күргіттар бар құны бұл. Оны білі наға қойтан ең қалдық бұна өтер құрығыр ұжы білі тұқтар бұн тетіріп бұн ең, тұқ бұн конспект бұн ең бардың үйде бара ұжы қонырду бара бұн. Білі особенно ұлыған концерттар енелерге. Онан бастан білбәттер болды әді. Жақай, мені ол біремеға мен білі пропускной система жақай мен тұқ әті строғай. Әпті олар студенческай білеккенен пропугынан Тұн мәнің тұра кеге қону қоқтақ болды жөбітті. Оның ғай жүдік мейін сағырылар еді. Туалекка, ұсқап егер еген. Отын-тұн мұла кәнеке ғатыр оғыз ұжы білбіттірі. Қадыры ұжы бейірі кейті болан қалбытым. Бейшедерге бардығар оны, оны тәрісіғын. Өчеті оғы тұқ мұдыты әті е, музғады болын, таңысқыды болды. Тұғы күліш бүрікке, бүрікке анығыр болағына қаяндағыны білі тұғы темір тігеғын білі тұғы бар дей. Мұлния. Оны мұлнияның ардығын.
Эп онна бала брюкенан алар аттыга тиген мияган. Ол супер ошин хамын найбыт. Для красоты. Тогты дәр тогол. А клёш. Онна бала но тоди мен кылгас тохтар пиджачоктар, биле тох. Ага, онна улханбай мен толкурдук. Тоди хетте онна сагынус. Тохтар. Онтан кенике маннан биле брюке битигер то аппликация курдук кебекки, ген мен тигер нирети бит. Федор, ты ему отнял эти гени? Я вахан мода генгнали, бан тох. Федор, нас кадем да гану. Кастрюля пайволете. А то на гарда с лирнен да гане. Федор Шарин, Галина Шарин, Ян Бартен, ага. Орду ханды гралары стереть гети? Бем лично, че Барта Россия рыгаттарнере. Хабилян стереть. А то омуктар там была неким? Дин Рид. Дин Рид, Эдуард Хиль. Эдуард Хиль, Россия была, Питер. Дин Рид, че? Дин Рид. Это пахмута варила ранаси, блюри тебе. Мирей Матье. Мирей Матье. Эгип ансамбл гаджи джуннер, очито дискотека на улоха элитер, бас билер гиппулы, бас билер джамбула хатте. Бичер ден. Тун кюлюллер эте. Опсай джи экене чолке ба. Бигине хатан аспатте бұқынды. Бұқылла ел олоқ басыры тоқ толоқ керем, маран қобылғын әле ер дерін күлір бұлла дед. Вальс араға, летка енка, бұтта, онытын твиз, онына шейк. Ой, опсай, деп кірлі опсайға. Бұй осы аны хоккейін асы білен көрерді бұл, бірі-бірі. Олық, ти опсай, оны үз корпус алара төр зал бар еті. Ол залға бүй соғытық телевизор дақ бұ. Күрі. Күрі болды ағы. Ол тұла жоу олыра бұд. Оны олық, маннық, ұскамайкер дөрт тақсан қаян. Олық әрдеттен месті бұ жан әрді кейдіған. Оның кімнен қаке істері қайда ойнылар бартын ұны жа. Қағы ғы бұғыты болар еті, хоккей туға, матч кәлді даған олық, жа, чоқ қай. Олық өчін бұды, бары ұнна телевизор атты түгер. Аллара, қағы ғы бұғы болаған жа. Просто жақына жүгетті. Онтан бітерім барыңын қаны өттім? Ебалағына, әте... Бес ұлы бұғырттым, дедім. Бес ұлы бұғырттым, первайттан бәйіс кеділі, бәйіс курсы бітер Әргелі ғоттырыттан параллельна сарыл ансамблға әлбе қоғынылып біттірі. Бұ федия мені сарылға мен күлі әуіп біт. Олеген баланы әккен ансамблға кенлергер параллельна ұнық әдереді біт. Ұнық білі үнкі үттірі, әті біремеға білі ғасударсын ансамбл танса қоғады болға дей. Олеген баланы әті сарыл, Әргелі ғоттырын үнкі үттірі, рағнай правительстві Отон, мен ағуын сылғы бітерем барамын, ағуын сылы бей олимпиаданым түріп бітті. Олимпиада 80 күтті бұппыт, культурная программа. Культурная программа ты күттан. Күтті бұппыт, олығы бір үйі бұға олырын. Ол енене болана Германияға фестиваль советско-немецкой молодежі ғыджі бұппыт. Онтан кәлі аттағаны екей неделе бол бұтады, оны сразу олимпиадаға бар бұппыт. Оны ол фестиваль советско-немецкой молодежі, бір автобусқа, әті ғылыс тоқтары күтті бұл, олық беге ғамай ұбастыр, жонлар бұтын культура, ләйттері Александра Пахмутова, Ирина Роднина, Александр Зайцев, Ким Кобзон, Толкунова, әлі не күрдік артистар күтті бір автобус қайыннан. Хочу выпить. Все, бывало она, ол кеннигер, автобус кеннигер, конечно, кеннигер и неллергер. На, а чё, она Пахмутова рыла, она лоз, толок, Германия, она биркана лыра терит. Пахмутова, короче, байла, келен, дирижер, да, дирижер, да. На, а чё, он новала ты на один виду косю, корби пьют. Вот, алтыс пыппыт, саха, мандык тубы. История кирбиджаны вот ты хрсан халбы кэти? Олон, ага, онна, бле, уже өрбайы автобуғына найынна, вот, ем болам бұд, адырын аты, бұд, тәте. Ағуын сылға бітерем барамын, мен туқа, мәне қаңылысқа бар бітім. Онна, сразу уже, конечно, каталыққа кирбидім. Олы барты, олығын үлен, олық бартын күні күтті әйбәсті. Күні күтті әйбәсті. Мен, значит, алты аспыттан білен, ұлаты қағайдар. Төрден бес сыл үнкілі әуіппін. Ама, сабыркенті сразу бәм үлемінен лі бардамды. Таттаға түкілге чұталды. Онтыға түр чұталдан төрден қасыл. Төрден үкі сыл үлен бүтен пенсия білен бардым. Тон бігі ансамбльгі кәдет ансамбльдің тақсымыт республикаға білдер жонар емін бағылар бұл әлдіқтар. Бұры Борис Бубекин дәлі қайын, Александр Пахомов дәлі қайын. Юрис Перидонов, Лена Керемясова,
Евгения Андросова, Александр Ядреев. Александр Ядреев, ким Иван Саракаумов, вот. Ким Владимир Скрябин. Елизавета Сидорова. Елизавета Сидорова. Екатерина Алексеева. Бары олох олохторун булан. Юрий Антонович Михайлов. Михайлов. Где паста какая-то. Егоров Иван. Олох бары бидигин даган улахан догнастарга үлэди дагырдан хыртарлар бу үнкүлөрүн ырыларын олох иджайдалар. Сизгелек уттара лох, касеме көлүнө, кас көлүнө ботту бойту. Оголоро келеннер оннор, билген сиеннери де чугаатлар бухла. Олок кыжбат ансамбль. Саңа жылы бир каянда көсөбү бар билген. Каянда бир каябы сизгелек уттара. Пяты столовойка, эти билген сизгелек тенди. Хаянда олох себес битин олох биспапты. Хаянда аны бебе битин көсөбүт, туох үнкүттер олох постоянно көсөбүт, өсө ханга кенники келпит оголору мие привлекай тохтам. Сотрок кесетере жабы. Мен сылгыты. Жету билен не жагат. Та жау бар уркубутун ханамыт үнкүлән көрөрүгүнө бөт. Это речь о кабалладе. Ага. Тоха. Тон учугай ден бу үнкүт оголор белере атында хиддерге бараннар үлели тахтарына үлели жыбытта боллактарына үнкүлөрүн улан бурахпаттар. Билетишобай фестиваль культуры болалар ди. Улустарга нелектерге. Оны каян даганы ол үнкүлөнөн. Оны ди отуру мая хаджалдар да бар. Мая хаджалдар. Онун боллагына кулубура келдилер даганы ки Bu ünküyü tüm bir bedin ünküyüdün üyedin tokar icahıcır. Kalk rıhıt kulubura rıhıtın icahıcır. Onun bunlarına kelle dağını sırazı günü kamsanından nerede bu ünküyü de bilir. Sırazı hep. Oleyin bunlarına daha bağırırlar. Kulubura min kanları ınırdaklarına sırazı oluq süren diyemine. Ünküyü mü de diyemine. Вот он на баллана то Канада он олорен амматтан намтан тохтан хаңластан Бу менге хаңластан улуг репетиция аңырдакана тугуда аны бараган турандар катчаларын да керек беккелер хеп да аяннаннар келелер. Наа шөйдө бир боллага жылан көрдө хобу сергеле аваттыры ыччыты эр түмер болбатаг ырыга тойуккара угуяр болбатаг бөсө таптал бете боллага жычыты ожа бу улуктарын тыына жи ылды болбу кел бага боло. Жок эм боллади. Аннок. Тебиги ну хобур чекелген мен эме галинаны Оскола дактымларын эрери бу сергелек оттары жөн субу суу таптал бу күрдө ал деген. Эти якын бара мында жанды би дуэтнан улдан деген. Мен сыгым же турпсан блин гал болонлор бут. Вот. Ото нике жекерген бул бут оголор элбектер. Якына пафония. Якына пафонияла. Күйттер ме, күйттерге ме ба. Онан начуге бары холобура биле семейне даганы келген барын күлүлөр. Бу сергеле аттарын аттар ансамблы терибит студенттер профсоюзуна камсаганар терибит. Профсоюзуна камсаганар. Ага, теми үбүлө эбит болду. Кини жолукан үбүлө. Вот ол чарчитинен быйыл деп концерттер айтып. 15 Аллах юбилей, ага. Тох профсоюзная, студенческая профсоюзная
Движение. Движение. Ассоциация выпускников Якутского государственного университета. Ол ассоциация линит на джебиги медиктер, он Сергей Ахотара, агит бригадлара, кастарою, ну, кей бит, ол кей бит, медиктер, баско, нехилинин, кей бит, бит, он там бил, кей хэт, кей хэт, кей хэт, кей хэт, кей хэт, кей Тох концерттер бол батах комплексный курдук баллагади. Хастуковата ине нур була хати. Бу жону гене такен сер дигет. Студенттерге практика болар. Лектор бар эте оннади. Лектор эме бар эте. Ол быгыр жону көрөнөмтен де. Ол бир билген билинги баллагенене кепсир. Хаянда лектор бар. Студенттерге дирчакка болла. Бу бир Сергей Ахоповтун халгы чөйдүк тутун үчөйдүк үрөнүн аны бият багар бит специалисткадан үлөттөр бола улатын ден. Мен баллагына багар эмете бу кандагына Сергей Ахопов остан калбакка үсү буга тенийен сайттан билген Сергей Ахоповдор эдер бу билинги студенттер жылдар. Сеп анын көрөмүн олор көрөмүн эми бу Сергей Ахоповдор үйдөн калбада кабитемин ха үрөбүн. Онтон бейем доктор бар, студент доктор бар, ол билеме Сергей Ахоповдорга жибит бир оголор бар. Улак кытанакты кытанак дорубяны багар эмете. Ондук же мен кинелер кайда курдук өйдүбүн да ондук эрчимнектер кыргызбайтарын, общественниктерин, олокко активный көрүүлөр, олор үлөлүү камны жылдарга жеп оттаргар этеңге болууну багар эмете. Эже, отуна аделен турам мыт улан улдар эле хотун. Жере. Күлүрүкөгүн тутана күнүкүдөн мичилиен үрдүк эре канылан сергелекке чаттым сер сергелек сергелек сергек семей чатта сергелек сергелек сергек семей чатта. Нахачуге. Мақтал болын ұнаттан Сергей Ахоповтора қағанды болу батындар, онына үрі күрджі бәкі бұй әйі күрдігі үйері көте ғырттыңдар дейін бағалық. Мақтал болын. Мақтал болын. Мақтал болын. Күнді күрәчер бет, маран бігі бері бет түміктенір, аңғысқыға кірсе қадері.